Veld di enseñansa ta preocupa, frustra y riba e parti tambe di presupuesto mi no ta compronde cu e aña aki bo ta subi goederendienst cu 39 miyon pa otro aña bin bisa cu bo tin cu baha cu 66 miyon. Ora no mester subi mes cu 39 miyon, paso bo tin cu baha. Dus esey caba. Anto, esey ta loke nos ta pasa tambe den enseñansa, ta cambia di un dia pa otro cu maneho sin sinta cu esnan concerni den veld, sin wak cu nan si en berdad e cambionan cu nos ta trece ta realistico, si esnan cu tin cu ehecuta por carga esaki. Hopi promesanan bunita, nos tur por corda e werkstersnan, ainda nada no ta sigur pa nan. Nos tin e zweminstructeurs cu ainda tampoco cos no ta cla. Nos ta tende di nos coleganan cu nan kier innova, nan kier haci cambio, nan kier duna 100% y mas extra, haci diferente cos den tempo liber y despues nan ta bisa bo si, pero nan no ta paga overtime, nan no por yuda cu nada extra. Anto nos ta bisa, ya caba e veld su motivacion a baha, mirando cu nan tin 2 aña caba ta entrega, mirando cu nan ta trapa riba nan derechonan. Tin bia bo ta pensa hasta cu tin directivanan di scol cu ta wak cu gobierno ta intimida, cu gobierno ta djis bin yega impone y cu nan tambe por hasi esey. Dus nos ta bisa, e retonan ta hopi pero hopi grandi y ta di lamenta tambe ora cu bo tuma nota of bo papia cu coleganan cu ta bisa bo e aña escolar aki ta nan ultimo aña na Aruba, despues di esaki nan ta subi avion, nan tambe busca, ja, miho situacion financiero, miho situacion laboral na otro parti di mundo. Anto bo ta bisa, un lastima, paso na Aruba tambe e ciudadanonan merece un enseñansa di calidad, e alumnonan merece un trayectoria na unda nan ta ser guia door di hendenan tambe cu ban bisa profesional, y ta di lamenta pa scucha cu nan ta bay otro caminda. Tin scol cu actualmente caba no tin suficiente docente y muchanan no ta haya les, nan ta haya ora liber, paso no tin hende pa duna nan e lesnan. Dus bo ta wak cu e situacion ta birando pio. Ya caba enseñansa tabata tin hopi reto y awor aki ta hayando mas. Y manera bo ta bisa, cierto scol ta subiendo nan bijdrage di mayor, paso ya bo no ta haya ayudo di gobierno. Ora cu gobierno a corta den e parti di salario, nan a corta tambe den hopi cos cu tin di haber cu enseñansa. Dus ora bo pidi pa bo haya oranan di guia, oranan pa yuda den e parti social, gobierno ta bisa bo cu no por. Cada bes e ta worden afgekeurd. Dus bo ta bisa, ja, e ta lamentabel pa wak cu bo ta para campaña, ser humano ta central, e alumno ta central, pero ora bo wak e maneho, ora bo wak e practica, e ta papia algo completamente otro. Y riba dje, ora cu esnan ke sali pa vocifera nan malcontento, pa mustra cu nan no ta di acuerdo cu ne, nan ta haya represaille, nan ta haya carta, cu nan tin plichtverzuim, nan ta kita nan salario. Anto pa momento ey si tin suficiente personal na ban bisa, na e HR, y normalmente tin docente cu tin 25 aña ta warda pa nan parti financiero drecha. Tin docentenan cu ta pagando aña caba pensioen, anto ora nan bel APFA, APFA di nan ta conoce nan, nan no sa ken nan ta. Dus bo ta bisa con nan cu ta pasa, cu bo ta bisa incomprendibel. Tin hendenan tin 28 aña atras sin vaste dienst, no tin pensioen opbouw nan no. Dus bo e ta fastioso. Anto ainda bo kier, nan ta exigi pa bo bin trabou, hasi tur cos na manera cu mester. Tin docente cu tin hasta miedo di meld ziek, paso ora bo meld ziek tambe nan ta tuma bo na malo. Dus nos ta bisa, e situacion ta birando, ja, dia pa dia pio, no solamente pa veld di enseñansa, pero pa comunidad henter. Y p'esey atrobe nos ta spera cu awe nos por topa un multitud grandi y cu nos por mustra cu e situacion na manera cu ta bayendo ta desastroso, no solamente pa ciudadano awo, ayera, pero tambe pa futuro di nos dushi isla Aruba.